Ou te faatalofa i le maimoaga o lo tatou atunuu, ae alo maia o se faaopoopoga foi nei o mea na tutupu i Samoa nei, faasalalauina i lenei taeao. Ua folafola le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e tauala mai i le Afioga i le Taitaifono, le Afioga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, nisi o faamanuiaga e le gata mo faiaoga ae faapea foi o fanau aoga po o tamaiti aoga. O se faaopoopoga lenei o lenei mataupu. O le aoga amata. Ma o le a tapena e le Malo mea tausami mo aoga amata uma i le atunuu. Aoga tulaga lua ma kolisi, ia, e faaauau pea le tulaga o le aoga fua. O le taimi lenei o lo o i ai le polokalame o lo o tuuina atu i le tatou Malo, o le OGG, o le Government Grant lea e aumai, peitai, e le o lelei lona faatinoina. O lea o le a taumafai e tuufaatasi uma mea i lalo o le Fono Faavae, e tapena mai e le Fono Faavae ma le fesoasoani o lea o le a faa $2 miliona le tulaga o le tatou atinae, e fesoasoani e galulue faatasi ai le Fono Faavae, o le tatou Komiti o Aoga ma le Komiti o Matua o lea aoga ma lea aoga. Ae omai e fai faatasi le tonu, ia po o le a le faatulagaga o le mea lenei o mea taumafa aoga. Ua matou talitonu, o le amataga lea o le ola muamua o le soifua maloloina o tamaiti. Peitai, o lea tatou te vaai, aisi poloka, saimini, o lole, sukalaki, ua amata ai ona tatou sii le tulaga o faamai pipisi, o lea e tutupu ai le mai suka, mai gugu, mai puta, ma tele ai tatou ua tatipi aao ma leaga ai le soifua maloloina. A ua matou manatu, ia amata le tatou fuafuaga lenei i alo ma fanau e le i muamua le latou soifua, e le i taitai ona oo. Aoga fua, totogi fua e le Malo pili aoga ma faatino taumafa. A o taumafa e faatino, ua na o meaai paleni lava. Ua na o meaai paleni lava i tulaga o le mea e tatau ona fai agai i ai tulaga o ina ia maua le soifua maloloina lelei o alo ma fanau o le tatou atunuu. Mai le Faamasinoga Maualuga, ua teena e leoleo le tatalaina i tua o se alii o lo o tuuaia i lona taumafai lea e faaoo le oti i ni tamaiti 10 ma le 17 tausaga le matutua e faaaoga ai le agaese. O Ale Fogaa 34 tausaga mai le afioaga o Amaile, ua teena e le tua leoleo le talosaga a le alii loia o Afoa Fetulagaia mo se avanoa e tatala i tua. I taualumaga o le Faamasinoga Maualuga i le amataga o le vaiaso nei, o lo o teena uma ai e Ale Fogaa moliaga a le tua leoleo e aofia ai moliaga o le taumafai e faaoo le oti, faaoo manua tuga ma le umia o se auupega matautia. O le masina ua mavae na tulai mai ai se faalavelave i le afioaga o Amaile, ina ua faaoo lima ai Ale Fogaa i tamaiti e 10 ma le 17 tausaga le matutua e faaaoga i se agaese. Na manunua fanau ma auina mai mo togafitiga i le falemai Motootua. I le valaauina muamua o lenei mataupu, na talosaga ai le tina o Ale mo se avanoa e tatala i tua Ale, ona e leai se isi e faamoemoe i ai le tausiga o le latou aiga. Na fesiligia e le Afioga Fepuleai Emperor Roma o le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga pe ua fai se faaleleiga, ae na tali le tina ua maea ona matou oo i le aiga o fanau na aafia ma faatino ai le faatoesega, ua maea foi ona faatino le matou sala i le nuu. Peitai, na tulai le tuaa o fanau na aafia ma faailoa i luma o le faamasinoga e alu atu le faatoesega na o le tina sa i ai i le fale, ae talosagaina le faamasinoga ia loka pea Ale Fogaa o lo o maaleale le mataupu auā ua masaa toto le fanau. O lo o faaauau pea ona nofo taofia Ale i lalo o le vaavaaiga a leoleo, ae ua faatulaga le faamasinoga le aso 8 o Aukuso o le masina fou e iloiloina ai le talosaga a Ale mo se avanoa e tatala i tua ma tuuina mai ai se tali e le Matagaluega po o le itu a leoleo. Ae ua faatulaga foi le Faamasinoga le aso 2 o Mati 2026 le tausaga fou lea e suesue ai mau o lenei mataupu. I suesuega a le itu a leoleo na faaalia ai o se mataupu tau fanua le mafuaaga o lea faalavelave. Mai le Ofisa o Faiga Palota, o se tausaga ese lenei i le tulaga i le faiga palota o le a alo atu ai lo tatou atunuu i le aso 27 ma le 29 o le masina o Aokuso. Lea ua faailoa le Komesina o Faiga Palota le Afioga Tuiafelolo Toleafoa John Stanley e 191 sui tauvā mo le faiga palota sa resitalaina i le piriota na resitala ai sui tauvā mo le palota. Ua faamauina e 61 sui o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, 52 sui o le Vaega Faaupufai Puipuia le Aiatatau a Tagata le HRPP, 26 sui o le Vaega o le Samoa United Party, 44 sui tutoatasi po independent, ma le toaono o le Samoa Labour Party, ae toatasi le sui o le Vaega Faaupufai o le Samoa Democratic Republican Party ma le toatasi foi a le Tumua ma Pule. Na maua le avanoa e fesiligia ai le Komesina o Faiga Palota i sona finagalo i nisi o mafuaaga ua mafua ai ona faatuai ona resitala nisi o sui ae o le a tapunia le piriota e faaulu ai sui tauvā mo le faiga palota. O se faaopoopoga lenei. Le afioga i le sui tauva e fai tuliga ni pule nuu, sui o nuu ma sui tamaitai o nuu. E i ai nai isi sui tauva ua fiu e sue sola, ia e pe o atu foi ae la pe vili atu foi le tali atu telefoni po o mea faapena, pe o nai faafitauli laiti na. Ae pei o faafitauli tele lava na, o le ia, o le le saini mai o sui o nuu po o sui tamaitai o nuu. E le gata i le saini, ae se i fai mai foi se faamatalaga po o le mea, o le mafuaaga na ala ai ona le saini. Aua e tatau ona o i luma o le loia, afai lava e leai se monotaga a le tagata e faia, e tatau lava ona alu i luma o le loia e fai lana faamatalaga, e le o fai se monotaga a le tagata lea e mafua ai le mafuaaga lea e ala ai ona le saini. Ia, a o le mea lea o le fiu o nai tagata foi e sue, ae le, pei o nai faamatala, nai issues na, aua e tau matau atu foi i le ofisa foi lea pei ua faaituau le sui o le nuu po o sui tamaitai o le nuu pei ua, leaga o le tele o isi nuu e tele sui tauva. E ua maua la i le mea lena ua, pei ua saini mai mea isi sui tauva ae le saini mai mea isi. E uma foi le matou galuega lea e matou faamaumaua uma pule i sui o nuu ma sui tamaitai o le nuu na, e uma foi ave le matou tusi i le ofisa o Tina ma Tamaitai ma Agafesootai. E fai se latou fuafuaga aua o la e totogi latou e le Malo, o tagata faigaluega a le Malo, e le tatau ona faaituau le faiga o le latou galuega. Mai le Matagaluega o Leoleo, ua faailoa manino e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo le Afioga Auapaau Logotino Filipo le toe taofia ai lea leoleo o le susuga ia Fiu Sikuka Lomitusi po o le Tama o le Ele pei ona iloa ai i le faaiuga o le vaiaso. E pei ona silafia, sa i ai moliaga muamua e faasaga i le susuga Fiu, lea na tatala i tua e talia i le aso 22 o le masina lenei o Aokuso e tulai ai e tali moliaga e pei ona molia ai e le itu leoleo e aofia ai moliaga o le taufaaleaga, lafo o upu faamatau, faapea le faatino gaoioiga faasoesa i luga o upega tafailagi e tauleagaina ai le tamaliiaga o se isi. Peitai ane, ua faailoa e le susuga Auapaau o le Komesina o le Matagaluega le toe molia ai lea o le susuga Fiu ma nofo taofia ai i lalo o le vaavaaiga leoleo e mafua mai se tusi saisai sa poloaiina e le Faamasinoga Maualuga i le tausaga 2019. O le moliaga lea le pei ona toe molia ai ma taofia ai, o lea la faamoemoe e tulai ai i luma o le Faamasinoga i le aso 21 o le masina nei Iulai. Na maua le avanoa e fesiligia ai le Komesina o le Matagaluega o Leoleo le Afioga Auapaau Logotino Filipo e tusa ma lea mataupu. Faapea foi ona o lea e maua i faamaumauga a le Matagaluega le faatoa saili atu o lea e i ai, o lo o i ai le outstanding tusi saisai, warrant of arrest, a le susuga ia Sikuka, sa aafia i le tulaga lea i fualaau faasaina i le 2019, 2019. Lea la na toe saili mai tai i le Ofisa o Faamasinoga, ia la e maua mai ai ia le tusi saisai lea mai le tausaga lena, lea foi la ua faatino ai foi isi moliaga i le aso. O lea la e matou te le o maua, pe na i ai ni bail conditions na faatino i le vaitau lea ia Sikuka fua ina sao ma alu ese atu ma le atunuu i le vaitau lea. Ia e peitai ane ia, mea sili lea ua oo mai nei i le aso, ia lea ua toe maua mai, ia o lea lava ua toe oo mai foi se taulealea ia ma lea la ua faatino ai loa la isi ana moliaga faaopoopo ia i tulaga lea i lona tusi saisaiga i le 2019. Ma le tatou tala mulimuli, e tele nisi o taimi e masani ona faaalia ai finagalo o le atunuu e mafua mai i le totogi amata le pei ona amatalia ai galuega i se le gata o pisinisi ma kamupani e faapea foi faalapotopotoga ma nisi o Matagaluega i totonu lava o le tatou atunuu. Peitai, o lea ua folafola le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e tauala mai i le Afioga i le Taitaifono Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith se tasi o fuafuaga o le anavatau a lea Vaega Faaupufai e faatino mo le siitia o totogi o tagata faigaluega pe afai e toe pale mai i le taitaiga a le Malo pe a maea ai le faiga palota lenei. O se faaopoopoga lenei o lea vaega. Le tau o le totogi maulalo o le tatou atunuu. Mai le $3.75 o lea sa amata ai i le Malo, o lea o le a sii i le $6 i le itula. Ua taualuga a tatou polokalame o Tutoga e pei ona tatou masani ai mafuta i taeao taitasi i le manatu maualuga, ia, o le a tatou maua se isi feiloaiga i le aso muamua mai lenei taimi. Manuia tele galuega o lenei aso. Soifua.